Maske moris boot no hela iha Portugal, Maria ho idade 13 la haluha nia orijen Timor-Leste. Maria ne'ebé hanesan jerasaun husi Timor-Leste, ne'ebé hela kleur iha Portugal, foin lalais ne'e akompaña husi nia pai hasoru malu ho Sekretáriu Estadu Juventude iha Embaixada Timor-Leste iha Portugal, wainhira hala'o vizita de traballu ba Portugal. Iha hasoru malu ne'e, aman husi Maria hakarak atu Maria bele kolabora ho atleta iha Timor-Leste, hodi reprezenta Timor-Leste ba modalidade natasaun iha nivel internasionál. O objetivo é participar nas competições internacionais representando Timor-Leste, por mérito desportivo e não só por convite. Iha fatin hanesan Maria sente orgullu kuandu loron ida bele reprezenta Timor-Leste iha eventu internasionál. Eu sou Maria e tenho muito orgulho em representar Timor na natação. Parabéns. Entretantu, Sekretáriu Estadu Leovigildo Hornai orgullu tanba Timor-Leste bele hetan atleta ne'ebé iha prestasaun di'ak iha modalidade natasaun. Atleta ne'e ne'e, nia hetan prestasaun iha nivel idade ne'ebé maka nia iha ba. Tanba nia foin idade 13 anos, nia sai ona kategoria tolu, primeiru lugar hetan bronze, ouro, segundu lugar, terseiru lugar. Durante ne'e Maria reprezenta ona Portugal iha modalidade natasaun iha nivel internasionál, ho prestasaun ne'ebé di'ak hodi hetan medalla ouro no medalla bronze. Clementino Maia hato'o reportajen.